Maybe you should pull the fucking trigger. Oke guys, welcome to my channel. Di sini saya akan berbagi tips cara di DM artis maupun YouTuber terkenal. Langsung saja kita buka Instagram. Di sini syaratnya kita harus memiliki 2 Instagram. Oke, saya buka Instagram yang satunya. Langsung saja kita klik nama artis maupun YouTuber yang kita inginkan. Kita klik Reza Arab, kemudian kita klik Instagram kita yang kedua tadi. Selanjutnya kita pesan. Di sini saya akan menulis hey bro, collab yuk. Channel YouTube kamu tukang sliding kan, kira-kira gitu aja ya. Oke, kita tulis dulu. Kita tambahi emot senyum aja. Selanjutnya kita klik itu tanda seru kebalik yang di pojok kanan atas, kemudian kita klik tinggalkan percakapan, kemudian tinggal klik aja keluar. Langsung saja kita kembali. Oh, apa ini? Ada kids upload, kita komen dulu. Bocah, oke. Sudah terkirim, kita langsung klik beralih ke akun selanjutnya. Langsung aja kita cek DM apakah sudah masuk. Ternyata berhasil ya. Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, and subscribe, dan nyalakan tombol lonceng untuk updatean selanjutnya. Terima kasih. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.